Սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, այսօրուայ ոսկի համարները պիտի կարդամ բոլորիս համար։ Այսօր ամբողջութեամբ Առակաց գիրքէն պիտի կարդամ, այս իմաստուն խօսքերը մեր բոլորի սրտին մէջ ծիլ տալով կեանք դառնայ։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը, ամէն։ Գիրք Առակաց։ Արդարներուն լոյսը զուարթ պիտի ըլլայ, բայց ամբարիշտներուն ճրագը պիտի մարի։ Առակաց 13-րդ գլուխ, 9 համար։ Մարդիկ կան, որ զիրենք հարուստ կը ցուցնեն, բայց բան մը չունին։ Մարդիկ ալ կան, որ զիրենք աղքատ կը ցուցնեն, բայց շատ հարստութիւն ունին։ Առակաց 13-րդ գլուխ, 7 համար։ Արդարութիւնը կատարելութեամբ քալողները կը պաշտպանէ, բայց չարութիւնը մեղաւորները կը կործանէ։ Առակաց 13, 6-րդ համար։ Ծոյլին հոգին կը ցանկայ ու բան մը չունի, բայց ժրաջան մարդոց հոգին կը գիրնայ։ Առակաց 13-րդ գլուխ, 4-րդ համար։ Իր բերանը զսպողը իր անձը կը պահէ, բայց շուրթունքները լայն բացողը պիտի կորսուի։ Առակաց 13-րդ գլուխ, 3-րդ համար։ Մարդը իր բերնին պտուղէն բարութիւն կ'ուտէ, բայց նենգերուն հոգին բռնութիւն։ Առակաց 13-րդ գլուխ, 2-րդ համար։ Իմաստուն տղան իր հօրը խրատին մտիկ կ'ընէ, բայց ծաղրողը յանդիմանութեան մտիկ չ'ըներ։ Առակաց 13-րդ գլուխ, 1-ին համար։ Արդարութեան ճամբուն մէջ կեանք կայ, եւ անոր շաւիղներուն ճամբուն մէջ մահ չկայ։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 28 համար։ Ծոյլը իր որսը չի եփեր, բայց ժիր մարդուն ստացուածքը պատուական է։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 27 համար։ Արդարը իր ընկերին ճամբայ կը ցուցնէ, բայց ամբարիշտներուն ճամբան զիրենք կը մոլորեցնէ։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 26 համար։ Ժիր մարդոց ձեռքը կ'իշխէ, բայց ծոյլը հարկատու կ'ըլլայ։ Առակաց 12, 24։ Մարդուն սրտին մէջ եղող վիշտը զանիկա կը ճնշէ, բայց աղէկ խօսքը կ'ուրախացնէ զանիկա։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 25 համար։ Խոհեմ մարդը իր գիտցածը կը ծածկէ, բայց յիմարներուն սիրտը յիմարութիւնը կը հրատարակէ։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 23 համար։ Սուտ շուրթունքը Տէրոջը զզուելի է, բայց հաւատարմութիւն ընողները անոր հաճելի են։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 22 համար։ Չարութիւն մտածողին սրտին մէջ նենգութիւն կ'ըլլայ, բայց խաղաղութեան համար խորհուրդ ընողները ուրախութիւն կ'ունենան։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 20 համար։ Ճշմարտախօս շուրթունքը միշտ հաստատ կը մնայ, բայց ստախօս լեզուն վայրկեանական է։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 19 համար։ Մարդիկ կան, որոնց անմիտ խօսքերը սուրի պէս կը խոցոտեն, բայց իմաստուններուն լեզուն բժշկութիւն է։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 18 համար։ Ճշմարտութիւն խօսողը արդարութիւնը կը յայտնէ, իսկ սուտ վկան նենգութիւնը։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 17 համար։ Յիմարը նոյն օրը կը յայտնէ իր բարկութիւնը, բայց անարգանքը ծածկողը խելացի է։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 16 համար։ Յիմարին ճամբան իր աչքերուն շիտակ է, բայց իմաստունը խրատին մտիկ կ'ընէ։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 15 համար։ Մարդը իր բերնին պտուղէն բարիքներով պիտի լեցուի, եւ իր գործերուն հատուցում պիտի ընդունի։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 14 համար։ Չարը իր շուրթունքներուն յանցանքովը որոգայթը կ'իյնայ, բայց արդարը նեղութենէ կ'ազատի։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 13 համար։ Իր երկիրը մշակողը հացով կը կշտանայ, բայց դատարկ մարդոց հետեւողը պակասամիտ է։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 11 համար։ Արդարը իր անասուններուն հոգ կը տանի, բայց ամբարիշտները անողորմ են։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 10-րդ համար։ Իր հացին համար ծառայող մարդը աւելի աղէկ է, քան թէ զինք մեծ ցուցունող, բայց հացի կարօտ մարդը։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 9-րդ համար։ Մարդը իր խոհեմութեանը չափ կը գովուի, բայց ծուռ սիրտ ունեցողը կ'անարգուի։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 8-րդ համար։ Ամբարիշտները կը կործանին ու բնաջինջ կ'ըլլան, բայց արդարներուն տունը կը հաստատուի։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 7-րդ համար։ Արդարներուն մտածումները իրաւունք են, բայց ամբարիշտներուն խորհուրդները նենգ։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 5-րդ համար։ Առաքինի կինը իր էրկանը պսակ է, բայց նախատինք բերողը անոր ոսկորներուն փտտութեանը պէս է։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 4-րդ համար։ Մարդը անիրաւութեամբ հաստատութիւն չ'ունենար, բայց արդարներուն արմատը չի շարժիր։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 3-րդ համար։ Բարի մարդը Տէրոջմէն շնորհք կը ստանայ, բայց Աստուած նենգաւոր մարդը պիտի դատապարտէ։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 2-րդ համար։ Խրատը սիրողը գիտութիւն կը սիրէ, բայց յանդիմանութիւն ատողը անմիտ է։ Առակաց 12-րդ գլուխ, 1-ին համար։ Եթէ արդարը երկիրի վրայ պատիժ կրէ, ո՞ւր կը մնայ ամբարիշտն ու մեղաւորը։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 31 համար։ Արդարին պտուղը կենաց ծառ է, եւ հոգիներ վաստկողը իմաստուն է։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 30 համար։ Իր տանը նեղութիւն տուողը հով պիտի ժառանգէ, ու յիմարը իմաստուն սիրտ ունեցողին ծառայ պիտի ըլլայ։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 29 համար։ Իր հարստութեանը վրայ յոյս դնողը պիտի իյնայ, բայց արդարները կանանչ տերեւի պէս պիտի ծաղկին։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 28 համար։ Աղէկութեան համար փոյթ ընողը շնորհք կը ստանայ, բայց ով որ գէշութիւն կը փնտռէ, չարիքի պիտի հանդիպի։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 27 համար։ Ժողովուրդը կ'անիծէ ցորենը պահողը, բայց ծախողին գլուխը կ'օրհնէ։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 26 համար։ Անօրէնները թէեւ ձեռք ձեռքի տալով միաբանին, անպատիժ պիտի չմնան, բայց արդարներուն սերունդը պիտի ազատի։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 21 համար։ Ծուռ սիրտ ունեցողները Տէրոջը առջեւ պիղծ են, բայց ուղիղ ճամբայ քալողները անոր հաճելի են։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 20-րդ համար։ Ինչպէս որ արդարութիւնը կեանքի կ'առաջնորդէ, նոյնպէս չարութեան հետեւողը իր մահուանը կ'երթայ։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 19 համար։ Չար մարդը սնոտի գործ կը գործէ, բայց արդարութիւն ցանողը ապահով վարձք կ'ունենայ։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 18 համար։ Ողորմած մարդը իր անձին աղէկութիւն կ'ընէ, բայց Անողորմ մարդը իր մարմինին նեղութիւն կու տայ։ Առակաց 11-րդ գլուխ, 17 համար։ Բարի եւ օրհնաբեր օրեր մաղթելով, մնացէք խաղաղութեամբ։ Ամէն։